Lasterikkaid peresid ootab ees raskelu. Uus koalitsioonileping suurendab puuduses olevate pered arvu veelgi. Juba mullu viiekordistus Tallinnas absoluutse vaesuse piiril olevate inimeste hulk. Vaesemad jäävad nii kui nii vaesemaks tänu sellele ja rikkamatele ei mõju see nii kui nii, et oma tähtsed. Ja keskklass läheb tõenäoliselt vaesemaks. Aastaid tagasi kadunud ja Nõmme elamugrundilt leitud tapetud naise isik on teada. Tallinna politsei ja FBI koostöö on õnnestunud. Tütar tundis FBI tehtud 3D-pildilt ära oma ema ja DNA testi abil tuvastati, et kadunud naiseks osutus Maie Ensling, kes oli pärit Lasnamäelt. Politseil on kavas küsitleda ka Maie kadumisloo omaaegseid uurijaid. Tere õhtust! On kolmapäev, 12. aprill, TV3 eetris Tallinna uudised. Uus koalitsioonileping on toonud kaasa palju pahameelt, alustades maksutõusudega, lõpetades sellega, et suurperede toetusest võetakse maha 200 eurot. Tallinnas viiekordistus mullu vaesus osakaal ning inimesed on mures, kuidas tulevikus hakkama saada. Toidu- ja energiakulud kasvavad. Euribor on kõrge, elanike eluaseme laenu tagasimaksed kasvavad. Ja nüüd kasvavad lisaks ka maksud. Maksu- ja hinnatõusud süvendavad paratamatult toimetuleku probleeme. Mullu viiekordistus Tallinnas absoluutse vaesuse piiril olevate inimeste hulk. Eelmisel aastal maksis Tallinn toimetuleku toetust välja üle 15 miljoni euro. Väga masendav. Kui me mõtleme sellele, mida on ka nüüd koalitsioon lubanud, et tõstab käbemaksu, tulumaksu, siis eeldus on see, et need abivajajaid tuleb aina rohkem. Vaesemad jäävad nii kui nii vaesemaks tänu sellele ja rikkamatele ei mõju see nii kui nii, et oma tähtsed. Ja keskklass läheb tõenäoliselt vaesemaks tunduvalt. Maksud ei tõuse, punkt. Lähte streikima? Ma ei tea, kas ma lähen, aga jah. Aga kõige rohkem saavad kannata tegelikult suure pere lapsed ja üldse ka üksikemad oma lastega saavad ka kannatada kõige rohkem selles puhul. Ja nende lapsed ei saagi trennidesse ja kuskil huviringidesse. Selle aasta alguses kehtima hakanud seaduse järgi saavad 3-6 lapsega pered hüvitist 650 eurot kuus, 7 ning rohkema lapsega pered aga 850 eurot kuus. Uue koalitsiooniplaani järgi väheneb mõlema summa 200 euro võrra. See otsus on tekitanud paljudes peredes pettumust ja pahameelt. Kunagi ei ole nii, et kõik osapooled on lõpuni rahul. Ja on loomulikult äärmiselt ebamugav olla selles olukorras, kus me oleme. Aga sellele vaatamata ma pean õigeks õiglasemat laste ja lastega perede toetamist, kus võivad ennast võrdselt hästi tunda nii üksikvanemaga pered, ühe ja kahe lapsega pered, kui ka lasterikkad pered. Kõigepealt luuakse suurtele peredele ootust, et nüüd tulevad suured toetused ja nüüd päevapealt seda jälle muudetakse, see on väga vastutustundetu. See ei ole mäng, see on inimeste päris elu. Viimase pooleteise aasta jooksul on politsei mitmed kordi palunud avalikkuse kaasabi tuvastamaks 2021. aastal kaevetööde käigus Nõmme eramu grundilt leitud tapetud naise isikut. Tänaseks on DNA-analüüs andnud positiivse vastuse ja hukkunud naiseks osutus Lasnamäel elanud 40-aastane Maie Ensling. Maie Ensling elas 90-ndate alguses Lasnamäel Katleri tänaval korteris number 4. Just sellele korteri numbrile viitas ka säilmete juurest leitud võti. Arusaamatutel põhjustel lõpetati tema tagaotsimistoimik 1996. aastal. Täna me ei saa öelda, et me ei saa kunagi teada. Täna me saame öelda, et me ei saa aktiivselt uurida seda juhtumit. Küll aga me kutsume üles inimesi ja andma meile teada ja tulema rääkima need lood, mis võis Maiega juhtuda tema elustiilist, tema käikudest, et mõista seda, miks ta sinna Nõmmele lõpuks sattus. Kui jaanuaris jõudis meediasse FBI tehtud 3D-kujutis tapetu peast ja eeldatavast välimusest, võttis politseiga ühendust naine, kes arvas, et otsitav isik võiks olla tema ema. Seejärel andis naine politseile DNA-proovid, mille kaua oodatud positiivne vastus saabus ka nüüd seda kinnitas. Maie kadus 40-aastasena 1991. aasta novembris, mille ei jõudnud ühel õhtul enam töölt tagasi koju. Toona teavitas tema õdega politseid Maie kadumisest, kuid ametivõimudel naist leida ei õnnestunud.
Tallinnasse kogunesid täna omavalitsusjuhid, valdkonna spetsialistid ja eksperdid, et kahe päeva jooksul arutada, kuidas omavalitsused saaksid keerulistes majanduslikes oludes ellu jääda. Peateemaks oli muidugi maksutõus. Täna said alguse linnade ja valdade päevad. Linnade ja valdade avapäeval oli üheks põletavaks teemaks uus koalitsioonileping, mis tähendab Eesti inimestele suurt maksukoormust ning täiendavat koormust ka omavalitsustele. Riik annab kohalikele omavalitsustele õiguse kohalike maksude kehtestamiseks. Tallinn ja mitmed teisedki omavalitsused leiavad, et praeguses olukorras ei oleks see mitte mingil juhul õige. Nüüd pakkuda omavalitsustele, et ka nüüd ka teie saate rakendada uut maksusüsteemi ja võtta inimeste käest seda, mis on veel jäänud, minu arvates ei ole eriti adekvaatne. Ja omavalitsus just hoopis peab tulema inimestele appi. Kohalike omavalitsuste investeeringud on läinud kordades suuremaks ja ostujõud on muutunud väiksemaks. Eesti Linnade ja Valdade Liit leiab, et riik peaks kohalike omavalitsuste rahastusmudeli ümber vaatama ning tõstma tulubaasi. Tänane protsent on 12,06% üksikisiku tulumaksu määrast. Ja meie oleme ettepaneku teinud, et seda nii-öelda protsendibaasi peaks tegelikkuses nagu tõsma, ehk et riik peaks riigieelarvest rohkem nii-öelda raha suunama, osundama ka kohalikele omavalitsustele. Ja me peame ka väga hoidma oma inimesi, õpetajaid, sotsiaaltöötajaid, et ka need vajavad ju ilmselgelt ka nagu palgatõusu. Aga mis on see probleem, et ei jätku raha? Eks selles mõttes see varasem aeg on olnud üsna helde ja nüüd kui on sellised nii-öelda on harjutud sellise hea sellise tulubaasiga, siis sellised nii-öelda igasugused võnked nii-öelda kitsemas suunas siis panevad nii-öelda sellised nii-öelda raskeid valikud tegema. Järgmised 4-5 aastat kindlasti saab olema selline keerukam. Kohustus tagada inimestele teenused lasub just kohalike omavalitsuste õlul, kuid nende teenuste hind ei ole mitte alati riigi poolt kaetud. Need kohustusi me saame iga aastaga juurde ja tihti see tähendab väga paljudele omavalitsustele, et kasvab ka eelarve auk. Ja loomulikult see on esimene küsimus, mida tuleb lahendada, on finants jätkusuutlikus, aga ka õiged valemid, mis tekitavad omavalitsustele kindlustunnet. Linnade ja valdade päevad on kohalike omavalitsuste iga-aastane suurüritus, kus toimuvad nii seminarid kui arutelud. Suurürituse avapäevale oli kogunenud ligi 1000 inimest. Vanasadama trammide ehitustööde käigus püüab linn maksimaalselt säilitada olemasolevat haljastust. Seetõttu leiavad ehitusel ette jäävad puud omale linna haljastuses uue kasvukoha. Täna istutati ümber 8 Kai tänaval kasvanud Pärna, mis said uue asupaiga Reiditee ja Jõe tänava ristmikul. Vanasadama trammitee rajamisele ette jäävatest puudest püütakse ümber istutada nii palju kui vähegi võimalik. Ümber istutamisele läheb kokku 18 Pärna. Täna võeti üles puud Kai tänaval. Sealsed Pärnad said uue kodu Reiditee ja Jõe tänava ristmikul. Puude ümber istutamisel kasutatakse kaasaegseid võtteid. Et maas sees olevad kommunikatsioonid ning puu juurestik ei saaks kahjustatud, kaevatakse puud välja õhulabidatega. Õhuga võtame need puud lahti, et säiliks võimalikult palju seda juurekava, et saaks võimalikult suure juurepalli kaasa, ehk siis juuri saaks võimalikult palju, et nad ära ei kuivaks, neid ei vigastataks. Et keskkonnamuutusest tingitud šokk puudele liiga rängalt ei mõjuks ning taimed uues kohas kenasti juurduks, on ülimalt oluline järelhooldus, rääkis linna maastikuarhitekt Kristiina Kupper. Me igal juhul proovime, ega 100%-list kindlust ei ole, aga arvame, et tõenäosus on suur. Puude ümberistutamine või ümbertõstmine on üks asi, aga hästi oluline on see, et need puud tõesti saaksid, sõna otseses mõttes poputatud hoolduse osas. Kui te näete neid kuubikud seal puude lähedal, et siis see on tegelikult paigaldatud selleks, et see kastmisvesi seal soojeneks ja vaikselt siis vajuks puude juurestikule, et neid võimalikult hästi aidata uues kohas elule. Päästa ei õnnestunud paraku Kunsjori tänaval kasvanud 3 tamme, kuid trammide ehituse käigus muutub see piirkond haljemaks kui kunagi varem.
kui praegu oli seal keskel mururiba ja kolm puud kasvamas, siis tegelikult uue pildiga, kui sinna keskele tuleb tramm, siis tegelikult kahe trammi liini vahele tulevad püramiidpuud, tramm sõidab muru alal ja siis ka mõlemale pole teed, kõnnitee ja sõitude vahele tulevad tegelikult suurevõralised uued puud. Lisaks Kai tänava puudele istutatakse ümber Ahtri tänavalt 8 pärna, mis pannakse uuesti mulda Löömernruu parki Kristiines ning kaks puud saavad uue kasvukoha Õismäe tee 105B loodavas taskupargis. Kaks Narva maanteel kasvavat pärna istutatakse ümber Koidu 52 kinnistul asuvale haljasalale. Järgmisest nädalast ootab linlasi veel üks liiklusmuudatus Tallinna kesklinna liikluses. Nimelt sadamatrammi ehitusega seoses katkestatakse trammiliinide number 2 ja 4 töö. 17. aprillist katkeb trammiliinide number 2 ja 4 töö. Nende asendusena hakkab Kopli ja Tondi vahel sõitma tramm number 6. Ülemiste jaama tee ühe keskuse kõrvale hakkab sõitma buss number 52 Hobujaama peatusest. Lennujaama juurde mööda Tartu maanteed hakkab sõitma buss number 15, mille alguspeatus on Rahvusooper Estonia juures. Aga muudatusi tuleb veel alates juulikuust. Alates siis 3. juulist ei sõida ka trammiliinid number 1 ja 3 ja siis jääb sõitma ainult ajutine trammiliin number 6. Ja siis täiendavalt bussiliikluse muudatused on ka, aga sellest räägime siis, kui see aegkätte jõuab. Ja esimesed leevendused tulevad siis kusagil septembri alguses või sügisel? Ütleme, trammiliikluses peaks endine olukord taastuma novembri teises pooles. Sõiduplaanid seal hulgas ühistranspordi liinide liikumisteed ja peatused on kõik nähtavad ka veebis transport.tallinn.ee ning kõik muudatused ja uudised on jälgitavad ka Tallinna veebilehel tallinn.ee/vanasadamatramm. Aga lisaks sellele tegelikult see tramm tõstab ka sadama piirkonna kättesaadavust Tallinna elanike jaoks, kuna see trammiliin ei hakka olema iseseisev, vaid tõenäoliselt liin number 2 hakkab seda teenindama ja hiljem suunduma Põhja-Tallinnasse. Me teame, et sadama ala on meil elavnemas juba praegu. Reidite, D-terminali arendus, sild, mis on tekinud admiraliteidi basseini, see linnaruumiline sekkumine, mis tekib linnahalli ümbrusesse sellel aastal rohelise pealinna programmi raames, Kalaranna promenaad, uued arendused, mis siin on kerkimas, nad kõik tõstavad sadama atraktiivsust ja avavad linna merele, nii nagu me kõik oleme aastaid tahtnud ja mille nimel me oleme kõik tööd teinud. Nii et muidugi seda projekti tuleb kritiseerida, tulebki vaadata, mis on tugevad nõrgad küljed, lasta spetsialistidel põhjendada ühed või teised valikud, aga nüüd on see mitte rong, vaid tramm läinud ja ootame ära, kuni see saab valmis ja püüame teha nii, et Tallinna ühistransport on võimalikult mugav ja kiire. Tallinna rannaäär võib peita igasuguseid leide. Läinud nädalavahetusel ilmus Pirita rannas välja paadi vrakk, millest oli välja paistmas nina osa. Otse kohe seda välja kaevama ei juletud hakata, esmalt küsis linnaosa nõu muinsuskaitsjalt. Nood pakkusid, et vrakk tuleks selguse mõttes siiski välja kaevata. Paadi leidsid kohalikud elanikud, et teile mina isiklikult avastasin selle Facebooki postitusest. Üks härrasmees, Indreku nimeline härrasmees, oli postituse teinud. Täna tuligi Pirita rannaala hooldaja koppaaga kohale. Nüüd selgus tõsiasi, et vrakist oligi järele vaid jäänud tükk, mis oli algusest saati näha. Nüüd on rand taas puhtam ja inimesed võivad rahumeeli rannas jalutada. Taolisi leid eriti tihti ette aga ei tule. Ütleme sellises avalikus rannas on selline pigem nagu arukordne leid, et arvestades seda, et seda randaga iga hooaja põhiselt hooldatakse. Sest taab küsibki linnaosa, kas keegi teab, mille osa see välja kaevatuga on. Kui täna võis kohati nautida kuni 17 kraadist õhusooja, siis edaspidi läheb ilm taas veidi jahedamaks ning ei pääse ka öistest miinuskraadidest. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Ööl vastu neljapäeva on vähese või vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm, sooja tuleb 4-6 kraadi.
Homme päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm, puhub kirde tuul 6-12 meetrit sekundis ja soojakraade tuleb 8-10, lahe ääres 6. Reedöösel on vahelduva pilvisusega sajuta ilm ja sooja on 2-4 kraadi. Reedel on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm, puhub ida- ja kirdetuul 15 meetrit sekundis ning õhutemperatuur jääb 9-11, mere ääres 4-8 kraadi vahele. Laupäeva öösel on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm, sooja tuleb 1-3 kraadi. Laupäeval on päikesepaisteline ja kuiv ilm, sooja on 8-10, mere ääres 4-7 kraadi. See oli kolmapäev, 12. aprill Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumisen juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtud!